Ada nak magitaran dini. Nak magitaran dini ada dini. Nak keles senaré kan betul ini dah. Itu dah. Ini. Gorila dini dini. Dua, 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 dua. Dua adalah nyawa. Buah gedang, Mama. Oh, nah cerita mau maksa, ada dulu mama buah gedang. Aduh, ada tim gede banget ya. Durung puput, Bang. Hei, saya mengenai tim gede maksudnya. Durung. Hei. Mantri. Saya tim gede kok, tim gede. Nah, sekarang tim gede. Inggih, ida dané titiang sareng sami sané wénten kari riki. Ida dané mangduning puniki sami. Inggih, ida dané sareng sami mangkin muspa puyung. Adik. Arja, arja, ya. Seken, seken, adi bedes, bedes dia. Adi bedes, adi bedes, bedes. Boleh nyeledek. Mana dia nyeledek? Benar nyeledek, main nyeledek. Radén Galuh. Radén. Eh, lambat, lambat. Lambat. Oh, no. Hei. Oh my God. Nyén, nyén, nyén. Ayo, ayo, Yan, Yan, Yan. Sing ajak nyén, sing ajak nyén, ci malu. Kula sayang boné, Yan, Yan, Yan. Sing ajak nyén, ci malu. Panak jam paling jenik. Nyén. Wayan. Kéngkén yo. Ngeling, ngeling. Ngeling. Angut, angut. Angut, angut. Lagi roti. Roti apa? Roti. Roti kembung. Roti kembung. Rasanya nyam. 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 Oh, bencong, bencong. Ya, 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 ya. Oh, jorok, jorok. Eh, kok, ini mara asli penyanyi ngamah sila kebus malu tuh. Ngadi sayang. Beli sayang. Muda adi besar kéné. Besar. Beli sing sida cekrayang cak gina. Ini cekrauan ibu. Bu nganggo pempes, Bu. Apa hubungannya? Mun tidur gigi, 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 cak ulencang pesu pada jani sing siap-siap pada tidur, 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 gigi, gigi, badan jeri, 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 jeri. Belus, belus lah, bisa belus kapan dulu. Bungut sih. Adi sayang, ni bakal beli kén adi. Harusnya hubungi Yayasan Kesenian Bali. Wénten nomor HP, ajukan proposal, titiang prasida pacang rauh nangkil. Iya. Nah, iya, kepisanan. Nah, ada. Nah, wénten karya Manusia Yadnya, Pitra Yadnya, Dewa Yadnya. Ulang tahun sekeluno bisa. STT ulang tahun harusnya hubungi yayasan. Penyanyi boleh. Nggih, pastika dumugi dék ulik wénten acara sané tiosan. Pastika, pastika. Pastika pacang rauh. Kalau gini, puniki satmaka Satya Semaya saking Karya Harimbawa alias Lola. Nggih, patut. Nah, pacang ngibur ida dané masyarakat sajebag Bali. Inggih, kalau ida dané sareng sami di dalam wénten titiang pesan saking Pak Kadek, duaning titiang pesan hadir wénten ring luar negeri, pastika bénjang wénten galah, pastika pacang tangkil dengan. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, mari kita berjumpa lagi. Nggih. Nggih, kita udah wénten kirang langkung atur laksana titiang saking yayasan titiang Nunas Geng Rena Sinampura, titiang Topok. Titiang